muli ndine Dave Kadama ndi Nkhan mwa tsatanetsatane. Mu Nkhan mitu ya nkhani zathu. Mkazi wa malemu a Saulo Chilima Mary wapempha kuti pakhale kuwunikiranso pa imfa ya Chilima. Nokma ayikira kumbuyo malonda amafuta awiri omwe amafuna kuchitika ndi kampani ya GET Global komanso Sheikh wina ku United Arab Emirates. Ndipo mu nkhani zina zipani zotsutsa zati pakhale chilungamo polemba polisi owonjezera pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Madzulo ano mkazi wa malemu Saulo Chilima la Mulungu analemba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook kupempha anthu kuti awathandize kuti pakhale komiti ina yapadera yoti iwunikenso za imfa ya Chilima ndi anthu ena. Achilima anamwalira mu nkhalango ya Chikangawa pa June 10 chaka chino ndi anthu ena pamene amapita ku Mzuzu. Mukulemba kwawo Mary Chilima ati komiti yapadera ithandize kuti anthu adziwe zoonadi za imfayo. Koma poyankhapo pa nkhani mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati pali akatswiri ochuluka amene amayenera kutengapo mbali pofufuza nkhani ngati zimenezi. Iyo anenetsanso kuti anthu ayenera kuzindikira kuti kufufuza kwa padera kudzafunikanso upangiri wa akatswiri osiyanasiyana. Yemwe akufuna kudzayima nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM Matthews Mtumbuka wati pakufunika pakhale mipando yapadera ya achinyamata, amayi komanso anthu aulumali mnyumba ya malamulo. Mwachitsanzo Mtumbuka anati anthu ambiri mdziko muno ndi achinyamata koma chiwerengero cha aphungu omwe ndi achinyamata ndi chochepa kwambiri. Feston Malekezo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mtumbuka anayankhula izi pa mgonero wa ophunzira amene ali mchaka chomaliza apa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Ganizo lawo likudza pa nthawi imenenso mabungwe ena monga Women Legal Resource Center komanso Oxfam akupempha zipani za ndale kuti aonesese kuti amayi, anyamata komanso anthu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana akupatsidwa mpata wopikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana mzipani zawo. Pazikhala mipando ina ya achinyamata okha. Tikudziwa kuti munthu akayime pa MP pamasowa ndalama zambiri, achinyamata alibe ndalama zimenezo. Ndiye tizagwirizana ka mipando mina 10 kandi 20 ya achinyamata okha kuti nawonso azikhala mu nyumba ya malamulo, kuti nawonso azitenga nawo gawo la utsogoleri wa dziko lino la Malawi. Komanso tizapange chimodzimodzi kumbali ya azimayi kwa amene ali ndi ulumali komanso amene ndi kapena akuluakulu kwambiri mdziko lino. Kenaka Mtumbuka alangiza ophunzirawa kuti akhale achidwi, olimbikira komanso amasomphenya ndi cholinga choti azachite bwino pomwe amaliza maphunziro awo. Mmodzi mwa ophunzirawa Jason Majumeka anati padali pano anthu ambiri ali ndi mapepala monga madigiri koma nkofunikira kuti azizilimbikira pa iwoweni ndi cholinga choti akhale osiyana ndi ena. Ndikudziwa zoti degree inde imatha kupatsa opportunity koma kunjakunso madigiri ndi ambiri. Ndiyeno I'm adding value kwa ineyo kuti ndikhale munthu onena kuti at least ndikafika pa market I can introduce my value kumene koko and ndikupanga zinthu zonena zokuti I should be one of the exceptions. Mtumbuka omwe ndochita malonda komanso engineer anabwera poyera kuti azayima nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM ku msonkhano wake waukulu umene uchitike pa 17 Novemba chaka chino. Nkhani zina sukulu za ukachenjede azilimbikitsa kuthandiza pa ntchito zopeza njira zoyenera zothandizira anthu ofuna thandizo pa zaumoyo. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yoona kuti dziko la Malawi ligwiritsa ntchito njira zamakono popereka thandizo la kuchipatala, Dr. Alinafe Mbewe Tambala ndiwo anena izi. Iyo amayankhula mboma la Tcholo pamene Malawi University of Science and Technology MUST imasayinirana pangano ndi Christian Health Association of Malawi CHAM. Richard Chirombo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mbewe Tambala ati mgwirizanowu ndopindulira dziko la Malawi. Ene ngati obuma number 1 tunafuna ndithu kuonesesa kuti ntchito za umoyo zikuyenda bwino komanso zikufikira Malawi aliyense.
samukaonesesa awiri osewa tikuthandizana ntchito yake yomweyo. Achamu timathandizana opereka chithandizo kwa Malawi anzathu amakhala kwambiri kumalo otalikirana kwambiri timati ku hard to reach. Mawu awo wachiwiri wa Chancellor ya Malawi University of Science and Technology Professor Wilson Mandala anati apindula ndi mgwirizanowu. Ife tikuona ngati monga University of Science and Technology tikubweretsa ukadaulo wa science and technology ku mgwirizano umene tasaina lero. Achamu ali ndi ma centers osiyanasiyana zipatala dziko lonse la Malawi. Koma chidiwo kuti akhoza apindulamo choyamba kuchokera kwa omwe aphunzira kuchoka ku master kuno. Chachiwiri apezanso chithandizo chokubwera kwa anthu ogwira ntchito ku master kuno amene ali ndi ukadaulo za science technology. Mkulu wa Christian Health Association of Malawi Ahabe Makala anati ntchitoyi ithandiza kuti ntchito za umoyo zipite patsogolo. Mgwirizano umene tasaina lero pakati pa Chamu ndi Malawi University of Science and Technology ndofunikira kwambiri ndipo tasangana nawo ngati Chamu chifukwa chonena kuti zinthu zambiri tikuziona zikusintha mu zipatala zathu ngakhalenso mu training colleges. Pamenepa tasaina mgwirizano oti tizigwira ntchito limodzi pa nkhani ya kafukufuku makamaka okuzalamira matenda ndi zina zotero mu zipatala za Chamu komanso kukhale maphunziro amene ku ma college athu a Chamu. Mgwirizanowu ndi wa zaka ziwiri. Mkulu wa kampani ya boma yoyendetsa ntchito za mafuta a Clement Kanyama ayikira kumbuyo malonda amafuta awiri omwe amafuna kuchitika pakati pa Malawi ndi kampani ya GET Global komanso shehe wina ku United Arab Emirates. Polankhula pa msonkhano wa Nkhan omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe, Akanyama anati palibe chilichonse chachinyengo chomwe chachitika chifukwa malondawo sadayambe. Izi zikusemphana ndi zomwe zili makalata omwe tapeza chifukwa malondawo adayamba pakati pa nduna ya zamtengatenga Jacob Hara ndi kampani ya GET, ngakhale Ahara unduna wawo ulibe chilolezo chochitira izi. Akanyama akufotokoza. Palibe contract, palibe transaction imene yachitika wani pa kufunafuna kwa ifeyo ano kumoti tigule mafuta kwa sheki. Chimene chachitika kunali a process or chiganizo chopita single source. Process imeneyo yaunikiridwa ndi Amera ndi PPDA, ndipo ifeyo ano kumati kutsatira chiganizo chigamulo cha PPDA. Ndifuna ndatsimikizireso Amalawi kuti peza kumene anatipeza ife anokuma a Ministry of Transport unduna umenewu wazamtengatenga ndi zomangamanga anabwera chifukwa chakuti mapulogalamu awo amisewu anjanje ndi zina zomangamanga akufunika mafuta ambiri pa nthawi imene ifeyo anokuma tilibe ndalama za dola kuti tithe kulipira mafuta amenewa. Ndi iwowo atakambirana ndi kampani imene akuti GET Global anapeza kuti angathe kubweretsa mafuta awa kuchokera kwa anthu amene amawedza mafuta awa, kutanthauza kuti mafuta amenewa amene kuti abwere pa mtengo ochipa. Iwo wa Ministry of Transport ndi udindo wawo, ndipo ife anatifotokozera anokuma kuti atsatira ndondomeko zimene zikufunika kutsatiridwa. Anthu ambiri mdziko muno adakavutika kuti apeze magetsi. Unduna wa zamphamvu wati padakali pano anthu 26 mwa anthu 100 aliwonse ndi amene amagwiritsa ntchito magetsi. Akatswiri amenewa adakumana mu mzinda wa Blantyre pamene adakambirana pamene angachitire kuti athetse vutoli. A Gift Chiwayula ndi mkulu wa zamphamvu ku unduna, ndipo adati dziko lino likuyesetsa pa nkhani. Ndi zinthu zomvetsa chisoni fayoti mena kupangira makalaja amapangidwa mu njira yoti yosasamala mitengo ambiri malowa pamene paja, koma matakala amene amatuluka amakhala ochepa kwambiri. Ndi zimene amakamba anthu ndi zoveka ngati boma tikuyenera kuchita podi kanthu
inde tikupanga kale kanthu koma tikuyeneka kuchilimika kuti tiyesetse mitengo imene yakhala ikhalepobe anthu apeze njira zina zophikira zamakono zoti asaone kusiyana kaphikidwe kamakala ndi njira zina zamakono. Pali njira zambiri zimene tikukhazikitsa koma ntchito sitigwira lokha tinso ndi anzathu amene akutithandiza ntchito ichifanira si ntchito ya boma yokha iti tikhozopanga zimenezi. Kwa ife kwambiri ndoti kungokhazikitsa fundo zoti zinthu zizitheka pa Malawi panope. Ngati pali mavuto tiyesetse kukoza mavuto amene oti anzathu amene akugwira ntchito imeneyi asamakumane ndi zokhoma yayi. Mungati panopa tunena kuti makala amagwiritsidwa ntchito kwambiri mtawuni. Ndiye kufunika tipeze njira zoti anthu antawuni aja apeze njira zina zopikisana ndi chani makala aja zochipirako komanso za ukhondo. Ndipo a Wonderful Mkhuje adali nawo pa zokambiranazi ndipo anapempha kuti dziko lino lonjezere mphamvu zamagetsi. Koma tikati tione paliso njira zina zomwe zilipo ngati ena amatha kuphikira gasi, paliso makala ena okuti opangidwa mwabwino mosaononga chilengedwe, paliso njira zina ngati biogas. Zonsezi ndizofunikira ndithu, koma novuto nditonena kuti kapangidwe ka njira zimenezi kakusiyana ndi kukula kwa chiwerengero cha anthu kapena kufunika kwa njira zophikira zimenezi. Nde ngati boma komanso anthu ena tikuyenera kuchitapo mwanzeru kuti njira zimenezi zifanane ndi momwe anthu akuzifunira. Kwambiri tikuyenera kuyikako ndalama mwachitsanzo ngati anzathu amene amaphikira gas. Ena madandaula kuti mwina kuti agule silinda ija amaona ngati ndiyodula. Tachitapo ma projects angapo kutsitsa mtengo gas zimene taona kuti anthu ambiri anazithamangira ndithu, ndipo anthu amene akugwiritsa ntchito gasiyo anasiyira. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitirize nkhanizi posachedwapa. Days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthily. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani? Sorry, Pipanita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maofisi muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili mmapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green. Ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, right miles with a smile. Nkhani zathu pamene chiwerengero cha abambo amene akumadzipha chikukwera mdziko muno, bungwe lochita kafukufuku la Malawi Liverpool Welcome Program lati ndikofunika kuthana ndi zikhulupiriro zimene zikuchititsa abambo kuti asamamasuke. Namwino na zachitetezo cha wanthu ogwira ntchito ku MLW
a Stephen Phakaya Amos wanena izi pa mkumano wa abambo ogwira ntchito kubungweri umene unachitikira mboma la Chikwawa. Serina Tambula wadzanisa mbiri. Aphakaya Amosi ati pali zikhulupiriro zina zimene zikuchititsa kuti abambo asamamasuke, ndipo akatero ndiye kuti iwowo si abambonso. Iwo ati izi zikuchititsa kuti abambo ambiri azingozipha akakumana ndi mavuto ena chifukwa amalephera kumasuka. Aliyense akhoza kukumana ndi mavuto pachimene chikupangisa kuti mwina nthawi zambiri azibambo akhuzidwe ndi mavuto ngati amene wawa, chifukwa chona kuti azibambo salankhula, azibambo sasaka thandizo. Ndimpeza kuti akukumana ndi mavuto mwina pena pake zinthu sizikuyenda bwino, koma kukanika kuti akhoza kulankhula zinthu zonakana kuti mwina alankhula akanatha kuthandizidwa. Ndi tinaona kuti tisindike kwambiri pamutu uwo kuti titsutse zikhulupiriro zonena kuti azibambo samayenera kulankhula chifukwa akalankhula ndiye kuti zitanthauza kuti ndi ofowoka sakuyenera kupita ku chipatala. Timafuna titsutse maganizo amene wawa kwauza kuti azibambo wina aliyense akhoza kukumana ndi mavuto, ndipo ndizofunikira kuti tikakumana ndi mavuto tiye tilankhule. Ndipo mmodzi mwa ogwira ntchito ku MLW a Kirsten Mkula yemwe amathandizira pakafukufuku wati wapindula ndi msonkhanowu. Abambowa anayamba ndi ndawala pamene anafalitsa mauthenga olimbikitsa abambo kuti azimasuka, kenako panali zokambirana. Zipani zotsutsa za DPP ndi UDF zauza boma kuti lichite chilungamo poyendetsa ndondomeko yolemba apolisi onjezera 3,000 pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Izi zikudza pamene nduna yona za chitetezo cha mdziko a Nkhan zikhale ng'oma yarengeza kuti boma lilemba apolisi onjezerawa chisankho chisadachitike. Pemphero Malimba wadza ndi ripoti ili. Ang'oma atakukhulupirira kuti kulemba ntchito apolisi onjezerawa kuli ndi kuthekera kopititsa patsogolo chitetezo pamene dziko lino likonzekera chisankho cha chaka chamawa. Iwo ati cholinga chawo ndi kuonetsetsa kuti dziko lino lakhala ndi chisankho chabata komanso chokomera onse. Koma ngakhale ayamikira boma pa mapulaniwa, mneneri wa chipani cha DPP ya Shadrack Namalomba ati ndikofunika kuti boma ligwire ntchito mwa ukadaulo polemba ntchito apolisiwa. Pamene akulemba chonchi aonetsetse kuti anyamata ngati amenewa asapange zandale. Titeronso kuti tiyenjeze kwa anthu onse amene amagwira ntchito mboma. Boma atu limasintha, koma amene amagwira ntchito mmenemo sasintha. Mneneri wa chipani cha UDF Ayusufu Mwawa wati ndikofunika kuti boma liwonetsetse kuti lalemba ntchito apolisiwa posakondera zimene ati zili ndi kuthekera kuonetsetsa kuti apolisi akugwira ntchito yawo moyenerera. Kuboma kuti achite chinthu amangosiya wa opposition ndi amene amafuna kuti mwina amange kapena atani zinthu zosakhala bwino yayi. Tikuyembekeza kuti recruitment imeneyi siona kuti awa ndi osusa boma kapena awa ndi olamula. Pakadali pano mdziko muno muli apolisi oposa 19,000. Bungwe la Livingstonia Synod AIDS Program ladandaula ndi kukwera kwa chiwerengero cha atsikana omwe akusiya sukulu mboma la Nkhata Bay. Bungweri laonjezera kuti mu chaka cha 2023-2024 atsikana okwana 36 adasiya sukulu pa njira. Izi zikuchitika chifukwa chotenga mimba komanso mitunda italiitali imene atsikanawa amayenda mwazina. Witness Chikwere walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Feston Malekezo. Poyankhula pamwambo opereka mphaso kwa sukulu, aphunzitsi komanso ophunzira amene achita bwino pa mayeso aboma pa sukulu ya sekondari ya Chipunga, mkulu wa bungwe la LISAP a Jonathan Vumu anati pakufunikira pakhale njira zabwino zoti ana nkumagwiritsa ntchito popita ku sukulu komanso kuti sukulu zikhale zoyandikana. Vumu anati pomwe ophunzira kuyenda mitunda italiitali zimapereka chiopsezo kwa ana monga atsikana amene angathe kukumana ndi mavuto monga kuchitidwa nkhanza pa nsewu komanso kuti makolo awo atakungoganiza kuwaletsa kuti asamapitenso ku sukulu. Kuno kwatiye Nyalwanga tindi vuto taona kuchipatalaku akutionesa mafigara onena kuti asikana ambiri akumatenga mimba, ena akumathandizika pa chipatalapa pa vuto loti ataya mimbazo, ena akumathandizika m'mizi kumene. Ndipo pano tikugwira ntchito pamodzi ndi za umoyo kuphatikizana ndi za maphunziro
kuti vuto limeneli tilichepese. poyankhulapo mkulu wa zamaphunziro achinyamata komanso masewero ku khonsolo ya Nkatabe avoti Nkuna Mboweni anati makolo akuyeneranso kuyika chidwi pa maphunziro a ana awo makamaka atsikana ndi cholinga choti azimaliza maphunziro awo. Voto limenelo ndilalikuluko ndithu kudera kunoko, atsikana kutenga mimba, machosa mimba, osakhala bwino. Ndi voto ndithu chifukwa kuti skulu iyi ikhangati ili payokha ili kutali ndi atsikana amayenda mitunda itali kwambiri. Mawu ake mfumu yaikulu Nyaliwanga ya Mbomali yati udindo wawo ngati mafumu ndikuonetsetsa kuti malamulo ang'onoang'ono amene anakhazikitsidwa m'madera akukwaniritsidwa. Tikuyesesa kuti zichepe ndi zithadi msogolo muno. Ntchito iyi imene pa Chingerezi ndi Every Youth Empowered yomwe ndi ya zaka zitatu ikulandira thandizo kuchoka ku bungwe la Presbyterian World Service and Development ya ku Canada. Ntchito iyi imene ndi ya ndalama zokwana 200 million kwacha inayamba mwezi wa Meyi mchaka cha 2023 ndipo ipitirira kufika mwezi wa April chaka cha 2026 ndipo ikufikira anyamata okwana 940 komanso atsikana 1200 a zaka zapakati pa 10 komanso 24. Tikadali pa nkhani yolimbikitsa atsikana pa maphunziro, kampani ya Lero Sugar ayiyamikira pa chidwi chake pa ntchito yotukula umoyo komanso maphunziro atsikana mdziko muno. Kampani ikupereka maphunziro komanso zipangizo zodzithandizira atsikana ngamasamba pansi pa ndondomeko yomwe akuitcha Rise for Girls. Daniel Zimba wadzanisa mbiri. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomeko ya Rise for Girls pa sukulu ya sekondari ya Namikasi, mkulu woona za umoyo wa ophunzira kumwera kwa boma la Blantyre Asala Musa anati atsikana pafupifupi 100 amalephera kupitiriza maphunziro kamba ka mavuto okhuza za umoyo. Iwo anayamikira kampani ya Lero yomwenso inagawa zipangizo zothandizira atsikana akamasamba pa sukuluyi. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku kampaniyi, Mayi Maureen Kachingwe, anatsindika kufunika kogwirana manja potukula miyoyo ndi maphunziro a atsikana. Aziloko tinachita discover kuti one area imene atsikana amavutika and zimachita affect performance yawo ya mkalasi kapena ya moyo wawo wa school ndi ya imene timati period poverty, basically kutanthauza kunena kuti kusowa kapena kuperewera kwa zinthu zimene amayenera kuziwa kuti ali pa nthawi yoti ali pamwezi. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Olaf Pidala Sanga anati thandizoli ladza mu nthawi yake. Ndi zinthu zonyadisa kwambiri kuti Lero analingalira kubwera kuza tipanga support ku mbali ya atsikana. Chifukwa atsikana ambiri amapezeka amachedwa kubwera kwa kusukulu, nthawi zina sabwera nkomwe, nthawi zina pamakhala mavuto ambirimbiri amene atsikana amakumana nawo. Ndipo kampani zina zopitirira 15 zinaonetsanso chidwi kuthandizapo potenga nawo mbali pa masewero a golf omwe cholinga chake ndi kupeza ndalama zothandizira atsikanawa. Ndi ripoti limenelo la Daniel Zimba tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu tisadasiyane na insomitu yake. Mkazi wa malemu a Saulos Chilima, Mary, wapempha kuti pakhale kuwunikiranso pa imfa ya Chilima. Nokma ikira kumbuyo malonda amafuta awiri omwe amafuna kuchitika ndi kampani ya GET Global komanso shehe wina wa ku United Arab Emirates. Ndipo mu nkhani zina zipani zotsutsa zati pakhale chilungamo polemba polisi onjezera pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina internet pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, Twitter @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895#. Dzina langa ndi Dave Kadama. Madzulo abwino. As a child growing up, I always remember